mi San Pedro canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata. Muy positivo, la verdad que las dos jornadas, tanto ayer como hoy, han sido con una concurrencia de público importante, así que, y todo ha salido perfecto, todo ha salido ordenado, no hemos tenido problemas, así que la verdad que muy contento por cómo se ha desarrollado toda esta fiesta, y bueno, obviamente por el acompañamiento del público, que es impresionante. Amigos que no olvidan del lugar, vuelven para San Pedro con ganas de cantar. 29 de junio, con la tradición, con la costumbre y con la reunión de la familia, ¿no? Porque se juntan toda familia, todos somos amigos, todos somos compañeros para todo esto. Donde estamos en familia, canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá. Este lugar es Canta mi San Pedro. Estuvimos en Fortuna hace poquito cantando y nos encontramos con un montón de alvearenses y me pedían mi San Pedro de la Tuela, la chacarera mi San Pedro de la Tuela, y la cantaban todos como si, claro, hermoso. Grapa, vino casero, los rusos bailarán. Esta fiesta es hermosa, no la puedes perder. Es la fiesta de mi santo en San Pedro de la Tuel. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata. Es lindo para mostrar cada uno su pilcha, cada gaucho muestra su pilcha acá. Que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará. Se calcula que entre los 2 días, entre hoy y ayer, alrededor de 10.000 personas han circulado por el lugar, así que muy bueno, muy lindo todo lo que se está viviendo, récord en stand, récord en gente, en público, la verdad que todo muy ordenado y feliz por todo lo que está haciendo. Lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá, y un sueño nuevo vendrá, y un sueño nuevo vendrá. Es el lugar que amamos, el lugar que elegimos para vivir y lo sentimos como si fuera de nosotros, a pesar de que no somos de aquí, pero nos sentimos como de este lugar. Amamos nuestra gente, compartimos sus gustos, sus deseos y los sueños que tienen también. El día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo. Me gusta cuando el cantor se afirma con su guitarra y humilde muestra sus garras lo mismo que Cardo en flor. Como yo soy floreador, mi inspiración ya se planta y decírselo me encanta, tranqueando cualquier sendero. Acá no hace falta ladero, es que le sobra garganta. Ganas de cantar, 29 de junio hasta el santo cantará. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá. Ese sueño esperamos. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño nuevo vendrá. Canta mi San Pedro, canta, porque ya llegó tu día, el día de la fogata, donde estamos en familia. Canta mi San Pedro, canta, que este día quemará lo malo de todo el año y un sueño